Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Николай Тутаев, удмурт диджей но кибашлы пияш. Кӧня пол Коля турник вылын ӝутскиз. Егит пияш нырысьсэ коньки вылэ султӥз. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Адямилэн улонэз трослы потэ выжы бордысь. Кыӵе кидысэз, сыӵе ик емышез. Милям героймылэн кидысэз туж юн, шуыны луоз. Со атаез кадь кибашлы, визьмо, йӧно, ужась, крезьгурез валась. Визьмо дышетскоз, визьтэм азьтэмъяськоз. Милям героймы дышетске Удмурт кун университетын. Со тузи, сабыр, куддыръя йӧнтэм но келет йырсиё. Дыр вуиз соин тодматскыны. Со Горд Микол, диджей Тутай, Николай Тутаев. Николай Тутаев, Удмурт кун университетын дышетскись, вордӥськиз но будӥз Дэбес ёросын Зар Медло гуртын. 20 арес, ваньмон дыръяз диджей луыса ужа. Университетын кыкетӥ курсын дышетскиськоды, о? Кыӵе ӧнер басьтӥськоды отын? Мон дышетскисько специальностьын механика и математическое моделирование. Туж секыт ук со, кызьы, малы быръид? Малы ке, тунсыко вал, физика именно, информатика тунсыко вал. Но пыриськиз, вот, сдать кариськиз физикаез, математикаез, и пыриськиз институтэ. А бӧрысь кытын ужан малпаськод сэре? Дышетӥсь луыса, шуом, яке? Мон думаю, что по профессии мон уг ужа. Ма, мар тыныд тунсыко, малы? Мон кошкысал бизнесэ, ну, мыным тунсыко именно бизнес удыс. Николай кибашлы пияш, пичи дыръяз ини пулэсь пӧртэм арбериос быдэсъя. Кылсярысь, удмурт пусэн флешкаосты пӧрмытэ. Уго атаез но Колилэн зарни киё воргорон. Школаын трудэн дышетӥсь луыса ужа. Пиезлы но та быгатонлыкъёсыз пыӵазы. Ну, тон ещё диджей. Диджей Тутай, Горд Микол вал тон азьло. Ой, со туж кемалась вал. Малы Горд Миколдэ воштӥд диджей Тутайлы? Уг кельшы вал, ну, как же горд йырсиё, чебер. Уг кельшы вал со, со несерьёзный вал. А диджей Тутай серьёзный, о. Ну, более серьёзный, да. Диджей Тутай, тазьы нима ассэ удмурт пияш. Удмурт дискотекаосты радъя, шудэ, крезьгур гожъя. Уй тылобурдо шуыны луоз Колиез, котькытчы вуттӥське. Удмурт шаерез гинэ ӧз котыръя ни, бускель улосъёсын но удмурт позыръяськонъёс ортчытъя. Дискотека соос луо выходнойёсы, пятница, суббота, ну, четверг иногда, вот. А если пуэн выриськом ке, пуэн со выриськом, получается, суббота, воскресенье, куке доры бертӥськод, а дышетскон уже, как понимаете, уже по будням. Изиськод-а тон вообще? Изиськод. Дырыд тырме, о, озьы. Азьпалан сэре кыӵе малпанъёсыд? Усьтыны магазин, диджействоме, конечно же, продвигать дальше, ужаны дальше, крезьгуръёс гожъяны. И дышетсконэз йылпумъян, конечно же. Коля, кин яратон сьӧры улӥське, яратон солэсь пытэгӟе, о, кин палэнске, солэн чыртыяз ӟыгырске. Нош тон сьӧры нылъёс бызьыло, яке тон соос сьӧры бызьылӥськод? Уг, ачим уг бызьылӥськы, асьсэос бызьыло. Асьсэос? А кызьы вот соосты ас бордад кыскиськод, маин? Уг тодӥськы. Честно, уг тодӥськы. Вот эскером, нош быгатод-а тон 10 юанъёсылы 30 секунд куспын валэктон сётыны? Давай попробуем. Но со азьын вераськом, мар тон быдэстыны кулэ луод. Давай. Вормид ке та юанъёслы, дыр, шонер сётыса валэктонъёс, озьыен, мон тӥлесьтыд малпандэ быдэсмо. Ӧд ке вутты, тон кулэ луод, кылсярысь, пилес ӵышкиськыны. Соглашен? Серекъясько, Коли. Тыныд кулэ луоз турникын 100 пол ӝутӥськыны, 50 пол отжимание лэсьтыны, бызьылыны. Ну, сыӵе сильверо воргорон ук тон, малпасько, пӧрмоз. Пӧрмоз. Ну, кӧня быгатод, эскером. Ну, кӧня быгатод. Соглаш? Да. А мон мар каром? А тон давай куинь прохожий пиосты тон ӟыгыртод и вералод соослы комплимент. Удмурт кылын? Да. Ярам? Малпасько, пӧрмоз шуыса. Ну, учком, кин вормоз. Озьыен, тон дась-а? Да, дась. Дыр кошкиз. Горд йырсидэ тӧдьы яке сьӧд буясалды-а? Ой. Кызьы берытске ольха? Уг тодӥськы. Лулпу. Мар со тон понна яратон? Яратон. Дунне ваньмыз. 1 миллион манет ке утысалыд, кытчы уксёдэ быдтысалыд? Бизнес усьтысал. Гурт яке кар? Кар. Кытын шудод сюандэ? татын карыт. Нылашлы юнме синмаськид ке, кызьы сюлэмзэ ас палад берыктод? Чупаса. Зачётэд ке басьты, мар карод? Пересдать каро. Мар ӵукна сиськод? Чай. Азьланьты визьмо веранэз: пумитало дӥсья, келяло. Визьмо. Визья, шонер. 40. Но тон туж ӵаляк, ӵаляк. Ольха кылын тани ук дугдӥд. Кызьы тон лулпуэн выриськод ук ачид? Лулпуд та дэмлаське, писпуэн выриськод. Вунэтӥд? Йырысь потӥз. Ну, озьыен, Коли, тон ӧд вормы, тон кулэ луод мынэсьтым малпанме быдэстыны, дасяськыны армие. Туннэ мон Ваулинаен ӵошатсконаз келяй, придётся мыным теперь выполнять солэсь заданизэ. Ещё два раза, Колян. 2-2, ещё последний. И вот ещё последний раз. Давай, Колясик, давай. Всё, молодец. Ну, мар, Коли, тонэ али вите мукетызэ эскерон. Со понна мон тыныд думо ин таӵе тани думет синмаз, со даже тынад йырсиедлы но тупа, учкы али. Но, ну, тонэ одӥг интые. Тон дась-а? Дась. Дась. Давай. Пеймытлэсь уд кышкаськы? Уг. Ну, тон, Коли. Айда кошким та пала. Эн кышка, мын. Эн кышка. Ну, мар, Коли, кызьы малпаськод, кытчы ми тонэ нуиськом? Вообще уг тодӥськы, кытчы. Кыӵе ке но полоса препятствий кыӵе ке но. Ми тани, Коля, тонэн вуимы. Табере мон синъёстэ усьто, и тон ваньзэ валалод. Дась-а? Дась. Малпаськод, мар татын кадь? Вообще без понятия, мар татын. Ну, кыӵе ке но Ижкарын, Ижкар сьӧр. Ижкарын, да. Ижкарын. Ижкарын. Озьыен, дась-а? Ту-ду-дум. Да, да. Да, точно? Да, да. Ну, озьыен, Коля. Да, давай. Хопа! Кытын ми? Ну, можешь и молодёжный. Озьыен, мар тыныд вите туннэ? Слушай, каток кыӵе ке. А? Каток. Каток кыӵе ке но. Тани тодматскы Дмитрий. Здравствуйте, Дмитрий. Со милям туннэ луоз инструктормы, дышетӥсьмы, тренермы, шуом. Ага. Туннэ тонэ вите хоккей. Окей. Ну, счастлив? Ну, как бы, на коньках-то мон не катаюсь. А, да вообще? Ну, вообще ни разу не вставал. Ну, сегодня научит Дмитрий, да, нас? Ну, постараемся. Да. Ага, хорошо. Ну всё, вперёд. Да. Мы сейчас выйдем на лёд, попробуем прокатиться. Так как герой у нас ещё не катался, проведём начальные базовые уроки. И надеюсь, что всё обойдётся хорошо. Возможно, Колю научить стать хоккеистом, которого человек ни разу не вставал на коньки? Профессиональным-то, конечно, нет. А любительский хоккей, он никогда не запрещал новичков, профессионалов. Поэтому я думаю, что если герой захочет в дальнейшем, то я думаю, что у него всё получится. Дыр вуиз милемлы хоккеен шудон понна нимысьтыз дӥсь дӥсяны. Шлем. Перчатки. Налокотники. Всё, также показываем. Нагрудник, трусы, щитки и конёчки. Они отличаются, скажем, коньки от обычных каких-то хоккейных, они другие? Да, конечно, есть коньки вратарские и есть коньки игровые. У них разная площадка. Для вратарей она более плоская, для игроков она идёт с наклоном. Коля кӧня ке паймемын лэся, кышканзэ уг возьматы ке но, синъёсаз ваньмыз гожтэмын: мар, кытын, кытчы мон сюри. Горд йырсиё диджей Миколэсь син азьын пӧрме Колян качок. Солы туж тупа хоккеистлэн дӥсез. Кызьы хоккеистъёс дӥсяло та, костюмез асьсэос одӥгназы. Просто надо им за это уже медаль давать. На кого это похоже? Ужас. Это испытание, конечно. Ну, эшшо адӟиськод-а, ми дӥсяськеммы, ми дӥськутэ, ну, мар, Коля, мон чебер-а? Туж чебер. Туж чебер. А тыныд туж мынэ, тон торпеда. А кыӵе тынад, кызетӥ номер? А мон туннэ вратарь. Мынам тӥни ветлэме уг лу, но малпасько, туннэ пӧрмоз. Ну что, вперёд на лёд? Вперёд на лёд. Тани со валтӥсь люкет. Коля нырысьсэ улоназ конькиен йӧ вылэ потэ. Медаз гинэ усь. Мынам нош конькиен ветлэме вань, нош таӵе дӥсен хоккей шудыны нырысьсэ. Учкелэ, эшъёс, кыӵе мыным мынэ та костюм, зэмос вратарь, мон татын пӧсяй ини. Табере дыр вуиз коньки вылын пӧртэм выросъёсты быдэстыны. Таиз пинимаське фонарь. Колилэн пӧрме, нош мынам уг. Мон та дӥсен йӧ вылын йӧлвыл кадь вӧлдӥськи. Султэме уг лу ни, но кужым потэ, сюлэм йытаське, син азьын Коляез вормон. Шонер султыны сяна, шонер кутыны кулэ бодыез но клюшкаез. Учкыны но кулэ лэчыт синъёсын. Учконо шайба шоры. Скажите, какие вот у нас хоккеисты сегодня? Ну, на данный момент пока сложно что-то говорить. Но успехи есть, задатки есть. Нужно тренироваться и стремиться. Капчи ӧвӧл, туж секыт, но милемлы туж кельшиз. Но азьпалан милям тани шудон пиналъёсын, кин вормоз, учком. Сейчас начнём, приступим к игре. Мынам командае ваушечкаос, Колялэн тутайчикъёс. Учком, кин вормоз. Красивых матчей будет сыграно немало, и не забудем, не забудем мы. Мар со хоккей? Со спорт, со шудон, кин ке понна со улон. Туннэ Коля Тутаев нырысьсэ коньки вылэ султӥз, нырысьсэ зэмос усто тренеръёс улсын хоккеен шудыны дышетскиз. Та нунал солэн историяз пыраклы кылёз. Тӥ но эн кышкалэ кутыны хоккей боды, дӥсяны коньки но потыны йӧ вылэ.